soron gorong Trilok Srestho Tothagoto Sommok Sombuddhore di at jor gurinei noto siri mui bondona gorong. Se loge amar porinirbanpito porom pujjo Bonobhantereyo mui di at jor gurinei juju janangor. Ebong icche ei punno holabot thobiye pujoniyo bhikkhu songho, bhikkhu songho pradhan soho jara iyot agon, tarareyo otaliye sroddha gojangor. Se loge iyot thobiye proyato Dipen Chakmar dagor bacche ittu lok kudumo, se loge aro jara hayottun durottun bap bhei ma bon lok tumi iyot thubiyegi punno holabot. Babu Maheshwar, Dipen Maheshwar Chakma tara poribaro toppettun tomariyo otaliyo sroddha ar juju gojei. Ami ar hoda no baribong. Ami kuno pogodani ginti nei di ama mul onusthanan ami suru guribatte je pogodani ittu rojeye. Amar pujoniyo Prabhas Bhante, te proyato Dipen Chakmar udije gitto rojeye ebong gittor jibe sur diye golar habidi ebong Buddho dhormor ganor ekko olode hi hobo, gidor raja hoi jebo, Dangu Ruben Chakmare mui hujuli guri, te ganno olode suru guribatte. Bekkune monojog dinei ami ekkena sunibo. Dhonnobad. Bego pulle Bhogoban Buddho udije juju guri mon. Sei porendi Srabok Buddho Bonobhanter udije juju guri mon. Iyot thobiye gunottom dangor punyo het bhante dagi juju. Tumi bekkune hobor po. Bekkunor hojpi mor bhagina lage. Jehetu mui dire mor dhormotto bonottun, nijo bonottun babong. Mui sitte bhagina guri udiji, te jidu jado sat. Te mui sitte gitto gidongor, gani udiji. Te suriyo. Aro mo jonomot dibo jibe te madi hok. Anicca vata sankhara, sanskar matroi onitto. Iyettun nijecchan nigili gele sok dibe habile. Baji thebar ju nei ei hakkani jinghani. Buddho ar bhikkhu songho, ama begor hoite Dipen Changma tui. Sogo pani pelei dine jiyochoi pele amare. Jonomotte pele gele tui, oi pini manjore. Abada guri aji jinochoi ma babor. 2009 salot August majo 2 tarigot pittimit jonom loyo. 2025 salot June majo 4 tarigot pani dubi poranan hareyo. 2009 salot August majo 2 tarigot pittimit jonom loyo. 2025 salot June majo 4 tarigot pani dubi poranan hareyo. Baji thake sramonoyo, dan sil bhabona gojjo. Ja para kusol ham gojjo. Abada guri aji jiyochoi ma babor gurutun. Ma babor aja elo tore ninei, se ajan bhangi gelo tui muri jenei. Rangamatte Chokroparat Mita Changma pedot jonom loyoj Moheswar Changma gorot. Rangamatte Chokroparat Mita Changma pedot jonom loyoj Moheswar Changma gorot. Pani daline bekkune guri di punyo dan. Suge tejoi punyo phol penei jonom jonoman. E anye duk amiyo hono din lagon no pelong. Seran duk hoi gurine sugo jaga chelong. Abada guri aji jiyochoi ma babor gurutun. Jonom jonom suge Aji jiyocho ma babor gun. Holijor je iyebo arelak ebong te hobor pai po sabar last jokkene olode babor olode hana uri udi. Siyano sanne pittimit bari jinis bole ar nei era. Haje ei dugo dinot bekkune tumi ei somaj bujjogi, setti ami ottonto poribaror tokkettun tomare dhonnobad, kritoggota janai. Jai hok, ami ama onusthanan samajik porbo ar dhormiyo porbo dibhabe gurinei sajeye. Ami amar onusthanor moddhe aro sriticharon age, shraddhanjoli pat age. Se por pori tarpore ami hi hobo, pani dala ujjorgo siyan sej guribo. Te jai hok, ei porjaye ami Ponchoshil prarthona guribo, bekkune kayik manosik bhabe prostuti obatte mui hujuli guri. Ponchoshil prarthona guribo otro elakar dharmik bekti Babu Madhu Chandra Chakmare mui hujuli gorongor, pujoniyo bhante tai idu Ponchoshil prarthona guribar lai. Dhonnobad Nobajit babure. Proyato bektir poribarore ami bekkune shubhechcha janai. Ekkunu Ponchoshil guribar agedi mui Tothagoto Sommok Sombuddhore notoshir bondona, se poredi pujjo Bonobhantere notoshir bondona, Bonobhantere uttorsuri Bonobhantere sisaranga totha Progga bondona gurinei iyot punyo olode ki onto punyokhetra bhikkhu moddhe age Sumon Srimot Sumon Mahasthobir ebong Sotyopriyo Mahasthobir Bhante, Chirobal Mahasthobir Bhante soho onuttor punyokhetra bhikkhu songhore notoshir bondona. Ekkunu ami Ponchoshil prarthona guribo. Ami ei solpo somoyor je dan, sil, bhabona, ei dibelotte ami 1 minute pai, 2 minute pai bhabona guri dibo. Ekkunu bekkune mon chitto songjom guribo. Ei Ponchoshil ami Ponchoshile protikkito obo. Prothome ami Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddho somossuri tinbar. Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Okāsa vandāmi bhante saṅgho, taratena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante saṅgho. Dutiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho, taratena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante saṅgho. Tatiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho, taratena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante saṅgho. Bhante saṅgho saṃsāravaṭṭa dukkhato muñcitvā nibbāna sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anukampaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante saṅgho. Dutiyampi bhante saṅgho saṃsāravaṭṭa dukkhato muñcitvā nibbāna sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anukampaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante saṅgho, tatiyampi bhante saṅgho saṃsāravaṭṭa dukkhato mocetvā nibbāna sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi. Anukampatvā sīlaṃ detha no bhante saṅgho. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ sampuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sīlaṃ sampādetha. Ek punno hamani guri garai. Diben muri jeye, tau dije, jen punno dan gora oi. Te sen gurinei ikkunu hakkon bhabona complete guriba, hailo guriba uju, hattani thebo, bangado pada ugure, denado padagan, bujja urunubak baja bacche, mada bo thebo sababik, sas tanana pelana, sini obo sababik. Ebabe monanore dol, santo danto bhodro guri garai. Sei monannoi babiba, bek poran bola muri jeyon, bek poran bola muri jadon, bek poran bola muri jebak, nijeyo enje gurinei muri ja puribo, enje guri tumi maraṇaṃ, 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 moron, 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 mrittu, mrittu, jai guri mani babiba, mui duk guri dangor. Bhabonai manobe gyan briddhi hoy. Obhabonai hoy nitto gyanir obosoy. Gyani noro ei dui pod digi biddoman. Gyan lab goribar tore hon jotnoban. Bekkune hoyo. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Sādhu, sādhu, sādhu. Jao, ami Panchashile protishthito olong, ami bhabona gurilong. To ei porjaye proyato Dipen Chakmar uddije shraddhanjali pat guribo Miss Santona Chakma, tare hojoli gorongor proyato bektibor uddije shraddhanjali pat guribo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bego pottomei ju ju janang Gojen Bhogoban Buddhore. Aro mui ju ju janangor Changma jador Manik Rotno Mahamanno Rajguru Pujoniyo Ogrobongso Mohathero Bhante dagire. Sei pore mui ju ju janangor Porom Pujjo Sadhananando Mohasthobir Bono Bhante dagire. A icche Dipen Chakma Punnodan Onusthan monchobot bekkunottun dangor bhante aji lage Rangamati Rajbon Biharottun Pujoniyo Sumon Mohasthobir Bhante dagire ju ju janangor. Aro uposthit age ama Rajbiharottun Bihar Odhyokko Pujoniyo Silopal Mohasthobir Bhante dagireo mui sroddha gurinei ju ju janangor. Ebong nana biharottun a kutirottun Dipen Chakmare punnodan dibatte monchobot jidukkun pujoniyo bhante sramon ama idu icchon, tarareo mui egottor oye dhormo poranne upasok upasikaunor toppettun huji mone ottaliye sroddha loi ju ju janangor. Ama gyati Dipen Chakmar punnodan onusthanot tharu dijei ei punno holabot ami dan dibatte jai jukkol gojje Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, hajar batti dan, akash prodip dan, biswo shanti pegoda udije tenga dan, a pujoniyo bhikkhu songhore pindo dan sumutto nana babodor daniyo jinissani. Amar ehalohal sugotte ebong amar mori jeye gyati Dipen Chakmar balidotte mongolotte ei daniyo jinissani pujoniyo bhante dagir mujungot songho hedot dan gorine bor magano hodaloi gojangor amar ei gobir sroddhanjoliyan. O ama pujoniyo bhante dagi, tumi olode andar redot juljulle agajor tara dok, juli ago rong habor loine phutphutte guri Buddho sasonot. Toma ham olode ogyan andarot gyanor bati podang tang guri jalei dena, ogyano buj monarore dupduppe gurine dhormo pottan degei dena. Ami olonge obuj mani no digir gom bojong pottani, dagi age ama monanot ogyanor andarani. Senette bili icche ami udis no per hi ham gurir, hobor no per hon podendi adir. Lobh desh moho a hojpanar meye jalloi meye bora dugo songsarot ludu pudu onei udis no peye guri agi omohodo dugot puri. Ama sroddheyo bhante dagi, tumi bege sil somadhi progga loi tumi ago Buddho sasonot. Lobh desh moho ei songsar dugottun jadi madi soran pebatte, jonom moron dukkanittun uddor obatte tumi bege sil somadhi proggare mujungot ragenei sang sange dol podendi ador, ar amareo tumi sei muktir pottani degei dijon niyansi guri. O bhante, amar bekkunor udije ebong mori jeye gyati Dipen Chakmar udije toma idu hema sangor. Na janinei jodi heidi, hodadi, monedi bhul guri thele hema guri do amare. Hiju dugo alo hoda Dipen Chakma nijeni. Icche Dipen Chakma saptahik kriya punnodan onusthanot onuttor punnokhetro pujoniyo bhante dagire pene ami hottoman huji oye siyan hodadi hune gore no iji. Senotte ami sroddheyo bhante dagire monor gobir sroddha loi ottali kritoggota janer. Amar jiddur sedame hulai ek joda onei ei punno haman gurir ama gyati Dipen Chakma. Rangamatte Rajgir Chokroparat Mita Chakma pedot jonom loyoj tui Moheshwar Chakma gorot. Pani daninei bekkune guridir punno dan, suge thejjoi jonom jonoman. Iyanne okan moron amiyo honodin lagot no pedon. Seran duk hoi gurinei amiyo orohot oi paridong. 2009 salot August majot 2 tarigot pittimit jonom loyoj. 2025 salot June major 4 tarigot panit dubi poran areyoj. 5 tarigot dibujje 1ta 5 minide muri jeye to dehobo peye, to dehobo pene ami sogo pani pele pele bege buji parilong. Hittun nijecchan nigili gele sok dibe hadile baji thebar hono ju nei. Ei hakkunne jinghanit abada guri aji jiyossoi ma babor bugottun. Jonom jonom suge thejjoi botta magidir Buddhottun a bhikkhu songhottun. Ama begor hoj peye Dipen Chakma tui sogo pani pele dinei jiyossoi pele amare. Jonomotte pele gele poranor hoj peye manjore. Baji thakke sramon oyoj, dan sil bhabona gujjoj, ja paroj kusol ham gujjoj. Rangamati Sorkari Uccho Bidyaloyot 10 class-ot poralega goror tui. Huji mone punno ham guribatte jeyoj Rangamati Rajmohan Biharot. Sittun punno ham gurinei gorot ebar somoyot abada guri kormopholot pagot guri panit dubinei jinghani areyoj. Ami bege tor udije guridir songhodan, tor baba ma a bhante songho bege milinei guridir punno dan. Bek punno hamor punnor phole tui dugottun mukto oj. Bobissote aro lamba ayu oinei jonmo loi paroj para ebong ekdin nirban lab guri paroj para pujoniyo bhante dagittun bor magi dir. Amiyo ogyan doi songsarot duge duge hono hale no thedong. Chari arjo sotto gyanor bole gyanoban odong. Bhogoban Buddho dokken Sotguru Kalyan Mitro lagot pedong. Sotgurur gom sikkha loi sodhormore buji pattong. Bel udile pittimiyan jiyanni guri andar hadi jenei podang thangoi, icche punnor phole ama ogyan monani do gyanor sodok pudi udinei lobh hingsa ogyanor andarani ama mono bidirettun nigili jenei Buddho gyanor pore por odong, podang tang guri onirban kansong. Tothagoto Bhogoban Buddho idu a sroddheyo bhante dagi idu ottali sroddha loi noniye guri auje ami ei boran magi. Amareo tumi ashirbad diyo bhante, suge jene suge thei, e halu hal hono hale ami jeno duk no pei. Dan sil bhabona loi thei pari jeno jonoman. Ashirbad goro bhante, hono halei lagot no pedong norokkan. Bego seje pujoniyo bhante dagittun ami khoma prarthona guri. Sroddheyo bhante dagi, tomare lobiyot goranar poidene no janine bhul oporad guri thele toma thengot porine ami diyat jur guri ei bhulani hema magi. Sroddheyo bhante dagi, doya gurinei amare hema guri do. Dibar a tinbareyo ami ama bhulani hema magi. Ama ei punnor phole bek poran bolaun sugi odok, soron padok, bek dugottun. Sadhu, sadhu, sadhu. Tarik 12 tarik, 6 mas, 2025 Khristabdo, 2569 Buddho bojor, Brihospotibár, jaga CHT Headman Network Bhavan, Rajdeep Chakropara, Rangamati. Sroddha gojanai Dipen Chakma poribaror gorbo ebong egottor oye upasok upasikaun. Sadhu, sadhu, sadhu. Sadhu, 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 sadhu. Jao. Ami sob somoi punno hamot, arekkan olode punno hamor result di. Siyan olode ami Biswa Shanti Pagoda-r uddije ami olode tenga tuli. Se loge ami, tumi hobor po, Parbotto Chottogramor sadharon manuj, Tilakananda, pujoniyo Tilakananda Bhanter je mujungedi December-ot je ekkan dangor ham age, siyanotte ami ek loge olode tenga tulibong, 5 minute. Tumi jar jar je jagat boi ago, ekkena amare bekkune sohojogita guriba. 5 minute ami olode tenga tulibong Biswa Shanti Pagoda-r uddije ebong pujoniyo Tilakananda Bhanter mujungedi je dangor haman age, Ostokriyar je dangor ham, siyanor uddije. Tarayo hub olode sobhaggoban, emma ekko suputro tara olode peyon, judiyo ba okale. Ikkunu ami proyato Dipen Chakmar uddije dijon sritisaron guribo, tar olode sodor mulle Babu Mikel Chakmare mui hujuli guri ta bagini guri dicche sritisaron guribatte. Dhonnobad. Dhonnobad uposthabok Nobajit dare. Bego agedi Sri Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddhore bondona janangor. Se poredi Shroddheyo Rajguru Bhante re bondona janangor. Ar se poredi Porom Pujjo Bono Bhante udijeyo bondona janangor. Ecche ei monchot upobisto pujoniyo bhikkhu songhoreyo noto sire bondona janangor. Dur durantottun tubeye Dipen Chakmar attiyo hudummo bekkunor, attiyo onattiyo bekkunor udije sroddha bisese, bekkunore sreni bisese nomoskar juju janangor. Ecche dinno hub ikko iye din, ei mui jen mone gorong, iyen guribar hoda Dipene je, mane more sritisaron guribar hoda. mui muri jeyong ba sedokke iye gurinei, hintu jinissan ulta or, hoito niyotir nirmom porihas, jor harone ei jinissan or. Jai hok, ei Dipen Chakma, te olode 2 August 2009 salot ei Rajdeep, mane tar ma jekkene pet pire jontronai jekkene hador, sekkene ami bes hoyekjon, mui elung elakar, Namdari Dhatri elakar Paksi bhei, teyo elo, tarpore attiyo sojon elak, onnanno iyegun elak, jekkene hi hoide ta ma pet pire jontronai hador oye, sekkene ami degitte Dhatri bo amare poramorso dette je baginebo ei jormo iyan te tar dara iye gorana nw or, mane jormo pattan iye guribar. To tar poramorso krome ami tare bodottun, hi hoide, bodottun tuli haspatalor uddesye rowna dei, ebong sekke olode belle madan, sonibar je din, 2 tarik, 2009 salot. To bottoi jade jade ami jekke truck terminal lungeyoi, Matrimongolor puri, sekkene gadot bireyoi, thik sei muhutte pani ugure, bodo ugure ta jormo grohon gojje, ebong sekkene ta ma senseless elo. Ami iye gurinei guri ta mare iye nejeyei, Matrimongol nejeyei, sittun nejana poredi aro ei ta mare Sodor Hospitalot refer gojjon. To ebabe te mane bekkunor attiyo sojon, ma bap, gedi hudummor, bekkunor ei muk alokito gurinei te jonmo grohon gojje. Ebabe tar jonmogan oye, to dabe dabe tar attiyo sojon, gedi hudummo bekkune milinei ta nangan don Dipen Chakma. Te porjaykrome hati hati pa pa gurinei te prothomei ma babor iyettun sikkha grohon gojje, porobortite jekkene iskulot jebar okto oye, ei tar tutor Utpula Chakma te prothom tare lega pora sigeye. Porjaykrome jekkene 6 bojorot podarpon gojje, sekkene te Bonorupa Model Sorkari Prathomik Bidyaloyot bhorti oyegoi. Ebong se porobortite primary section ses gurinei ei Rangamati Sorkari Uccho Bidyaloyot sosto srenit bhorti oyegoi. Ebabe porjaykrome dabe dabe te 6, 7, 8, 9 otikrom gurinei solti bojor doshom sreni manobik bibhagot oddhayonrot elo. To ei tar je mattor, tar je ma bap, tar je attiyo sojon, bekkuno baccho mote te ebong mui tar molle ijebe ei te hubi binoyi elo, te je tar hubi bekkuno sidu harap honodin iyen amo loge jorito no elo, sob somoi nijore te gom hamot jorito ragiye, sob somoi punno hamor moddhe jorito ragiye, te bej hoyekbar soromono oye. Te sorboshesh 4 June budbar, te olode hi hoide Raj Bono Biharot tara songi somajje lonei loi satjon jeyon, tara songi somajje je Bono Biharot hiju kusol kormo sompadon gojjon doi, pasapasi tara sidu Ponchosil loyon doi, Ponchosil loi lai ei budbacche, budbare June majo 4 tarik benne madan hotat gurinei hobor elode agajor halo, hala mego dokke gurinei ekkan je bagine Dipenore nahi no padon, hi hoide pani parode, sajuri parode nahi ei no padon ar. Te ton muhutte bibhinno jone jar jar obosthanottun, gedi hudummo, elakabasi soho bekkune jar jar obosthanottun chesta gojjon je tare sustho bhabe firi peballai, ei bishesh gurinei jela prosason, upojela prosason, fire service, Dhuburi, tarpore local Dhuburi, sthaniyo elakabasi soho bekkune chesta gojjon je tare jibito peballai. Hintu bhaggor nirmom porihas, tare sei 4 tarik budbare uddhar gorana sombhob noi. Porobortite Brihospotibare ei 5 June aro punorai fire service ecchon, ei Agrabadottun. Se fire service-or team-une ei 11ta 10 minute hoite tare iye goranar por, tollashi goranar por, thigei tara ei 1ta 5 minute ta laccho peyon. Ta nidor dehobo peyon, nidor dehobo penei pei bekkune soke kator oyon asole. To sorboshesh mui ei uposthit pujoniyo bhikkhu songho, uposthit attiyo, onattiyo, hitokami bekkuno sidu mo bagine dibenolai, bekkuno sidu ashirbad magi din ebong muiyo ashirbad gorong. Te nischoi sotbuddhi lab guribo ba sotbuddhi lab gore para tumiyo ashirbad guriba. Mui ashabadi, karon te punyo hamottun phirode tar ei ogotonan gotte ebong tar bondhu Onuttor Chakmayo hotte je te tara nahi tare iye gojjon, je paniyan parode diben da, tui to saduri no janoi, ekkena panit jan no dicche babe bile hoyon, ta bile hor aro Ponchosil loyong, hiyongot jeyong, sittun pidongor, hi ar obo, sebabe nahi iye gojje, onubhuti prokash gojje. To bekkuno sidu mor ei abedon nibedon pujoniyo bhikkhu songho ebong uposthit punarthi bekkuno idu. Jai hok, bagine diben, tui por jonme dirgho ayu guri jonmo lab guris. Mor jonom jonom jonmeye, jonom jonom sonchoy gojje punno ani to udije dan guri dilung, tui sugi oi, aro dirgho ayu oi jonmo dharon guri. Porisheshe ei Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddhore bondona janangor, tarpore Rajguru Bhante, Shraddheyo Bono Bhante, uposthit pujoniyo bhikkhu songho o ei attiyo sojon o hitokami bekkunore srinibese nomoskar, shubhechcha janeinei mo sriti soronani ibet thum guri dilung. Hujuli guri shraddheyo Somadhi Alo Sthopit Bhante dai pujjo guribatte. Sadhu, sadhu, sadhu. Egottore ye punnoti upasok upasika lok, tumi ami bekkune hobor pei, iyot ek sapta agedi amattun parok oi jiyegoi, andol oi jiyegoi, diben babu tar udije gurinei gocche mohoti punno kormo onusthan ayojon gora oye. Te senette bekkune punno dan, punno onumodon guribatte bekkune aro Buddho, Dhormo, Songho proti sroddha utponno guri, kormo ebong kormopholo proti sroddha utponno gurinei guri bekkune aro Buddhore sroddha guri, Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa hoi uchcharon goro. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya dānaṃ demi ca. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya dānaṃ demi ca. Paṭiṭṭhāpi me idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya dānaṃ demi ca. Paṭiṭṭhāpi me idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Nibbānassa paccayo hotu me ti. Sādhu, sādhu. Sanghadan. Mayaṃ bhante saṅgho sabbasattānaṃ sabbadevamanussānaṃ hitatthāya sukhatthāya puññatthāya saggamokkhatthāya imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa uddissa dānaṃ dema pūjema. Dutiyampi mayaṃ bhante sabbadevamanussanāṃ sabbasattānaṃ hitatthāya sukhatthāya puññatthāya saggamokkhadhāya imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ anuttaraṃ puññakkhettaṃ bhikkhusaṅghassa uddissa dānaṃ dema pūjema. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho sabbadevamanussanāṃ sabbasattānaṃ hitatthāya sukhatthāya puññatthāya saggamokkhadhāya imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema, pūjema, pūjemi. Sādhu, sādhu. Stobhassatam mayaṃ bhante saṅgho sabbadukkhā nissaraṇa nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho sabbadukkhā nissaraṇa nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho sabbadukkhā nissaraṇa nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu miti. Agarbatti, agarbatti agon leo. Mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodha samāpattito uṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato iminā ākāsa padīpena cūḷāmaṇi cetiyaṃ uddissa buddhaṃ pūjemi. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodha samāpattito uṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā ākāsa padīpena cūḷāmaṇi cetiyaṃ uddissa buddhaṃ pūjemi. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodha samāpattito uṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā ākāsa padīpena cūḷāmaṇi cetiyaṃ uddissa buddhaṃ pūjemi, dhammaṃ saṅghaṃ pūjemi, pūjemi, pūjemi. Sādhu, sādhu. Agarbatti. Mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodha samāpattito uṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassa padīpena buddhaṃ pūjemi. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodha samāpattito uṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassa padīpena buddhaṃ dhammaṃ pūjemi. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodha samāpattito uṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassa padīpena buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ pūjemi, pūjemi, pūjemi. Ucchorgo. Mayaṃ bhante saṅgho saṃsārakantaro sabbadukkhāto mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya kammañca kammavipākañca saddahitvā tisaraṇena saddhiṃ pañcaṃ sīlāni samādayitvā mama paralokagata Dipen Chakma uddecche ñāti samūhassassa sabbasattānaṃ sabbadevamanussānaṃ hitatthāya sukhatthāya puññatthāya sagga mokkhatthāya imāni buddhabimba dānāni, imāni saṅgha dānāni, imāni aṭṭhaparikkhāra dānāni, imāni sahassa pradīpa dānāni, imāni ākāsa pradīpa dānāni, imāni Vishwashanti Pagoda uddecche aṭṭhāni dānāni, piṇḍadānāni, piṇḍadānāni, Tilaka Bangsa Bhante uddecche aṭṭhāni dānāni, imāni piṇḍadānāni, pānīyadānāni, nānāvidha dānīya vatthūni, āyasmanto dakkhiṇodakaṃ siñcitvā dānaṃ dinnaṃ taṃ yathāsukhaṃ paribhuñjantu. De pani dalo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Unname udakaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devā, sabbe sattā, sabbe bhūtā, sabbe nāgā, sabbe yakkhā, sabbe petā, sabbe manussā, sabbe amanussā, anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ, ciraṃ rakkhantu dhammadesanaṃ, ciraṃ rakkhantu amhākañca parañcāti. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Kudiṭṭhiyā na saṃyuñje, saṃyuñjehaṃ sudiṭṭhiyā, dānādi saṃyutto homi pasannā, lokasammatā suvaṇṇatā succaratā susaṇṭhānaṃ surūpatā, ādhipacca parivārā labheyyaṃ jāti jātiyaṃ, adavassanto kālena sassasampatti hetu ca, phīto bhavatu rājā ca lokā ca bhavatu dhammiko. Sallabhiyā mahātejā gambhīro sāgarūpamā sabbadhammena sekkhohaṃ bhaveyyaṃ jāti jātiyaṃ, adavassanto kālena sassasampatti hetu ca, phīto bhavatu rājā ca lokā ca bhavatu dhammiko. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Bhante saṅgho, petaloke tiracchāna nirayassa abhisitu hīnakule na jāyāmi jāti jāti bhavābhave vasundharā devabhūmi saddhiṃ katvā samāgatā idāni kusalakammāni tumhehi jānatha. Vasundharī sakkhini hotu bhavatu, tiṭṭhatu Iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu, sabba dukkha, sabba bhaya, sabba roga, sabba antarāya, sabba upaddava pamuccantu, nibbānassa paccayo hotu ti. Porittran prarthona goro. Ekko poritran patro guribo, bekkune mone mone ho. Bhante, sangho vipatti pratibhaya, sabba sampatti siddhiya, sabba dukkha vinasaya, sabba bhaya vinasaya, sabba roga vinasaya, sabba antaraya vinasaya, sabba upaddava vinasaya, sabba papa mara vinasaya, sabba apamangala vinasaya, bhave dirghayu dayakam cittaṃ uju paritvāna parittaṃ brū bratamangalam. Dutiyampi bhante sangho vipatti pratibhaya, sabba sampatti siddhiya, sabba dukkha vinasaya, sabba bhaya vinasaya, sabba roga vinasaya, sabba antaraya vinasaya, sabba upaddava vinasaya, sabba papa mara vinasaya, sabba antaraya vinasaya, bhave dirghayu dayakam cittaṃ uju paritvāna parittaṃ bratamangalam. Tatiyampi bhante sangho vipatti pratibhaya, sabba sampatti siddhiya, sabba dukkha vinasaya, sabba bhaya vinasaya, sabba roga vinasaya, sabba antaraya vinasaya, sabba upaddava vinasaya, sabba papa mara vinasaya, bhave dirghayu dayakam cittaṃ paritvāna parittaṃ bratamangalam. Upasok upasika lok, bekkune jar jar monannoi ekagrota, shraddha ebong gourob sohokare sei Bhogoban Buddhor mukho nissrito sottor bani, mongol bani bekkune aoj guri huji mone moitri bhabona chinta gurinei Buddhor baniyani sunibar chesta goccho. Aje jibar uddesho gurinei guri je punno dan, punno onumodon guri didor, iyeni jate Poritran Sutror punyo aniyo tarayo bekkune, teyo soho bekkune lab guri paro. Prottekti sutro sejole dangor dangor gurinei sutro sunana jurito punyo oi, se punyoan sadhubad dinei onumodon guri loibo. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Parittana dhammassavanakālo ayaṃ bhadantati. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā, bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇā devatā sabbakālaṃ. Ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ tumhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā buddhasāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhasu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā, pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā, asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthi-assa-miga-gaṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-ādibhi, accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādibhi, nānābhayato vā nānārogato vā nānā-antarāyato vā nānā-upaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu devatā. Yaṃ maṅgalaṃ vadāsahi cintayiṃsu sadā lokā, sotthānaṃ adhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā suttānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Patirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbupaddavā vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Dhīro khuddhesu tiṭṭhanti santisaṅkhātakesu ca, dvārabāhāsu tiṭṭhanti āgantāna sakaṅgaraṃ. Pahūteyaṃ na bhaṇāme khajjabhojjupāṭhite, na tesaṃ koci sarati sattānaṃ kammapaccayā. Evaṃ dadanti ñātīnaṃ ye honti anukampakā, suciṃ paṇītaṃ kālena kappiyaṃ pānabhojanaṃ. Idaṃ kho ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Tesaṃ tattha samāgantu, ñātipetā samāgatā. Āhunte annapānamhi, sakkaccaṃ anumodare. Ciraṃ jīvantu no ñātī, yasaṃ hetu labhāmase. Amhākañca kataṃ puññaṃ, dāyakānañca anipphalā. Na hi tattha kasi atthi, puraṃ katañca na vijjati. Vaṇijjā tādisī natthi, erayana kāyaṃ kāyaṃ. Ito dinnena yāpenti, petā kālapathatahi. Unname udakaṃ vuṭṭhaṃ, yathā ninnaṃ pavaḍḍhati. Evameva ito dinnaṃ, petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā, paripūrenti sāgaraṃ. Evameva ito dinnaṃ, petānaṃ upakappati. Adāsi me akāsi me, ñātimittā sakhā ca me. Petānaṃ dakkhiṇaṃ dañca, pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā, yā caññā paridevanā. Na taṃ petānamatthāya, evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā, saṅghamhi supatiṭṭhitā. Dīgharattaṃ hitāyassa, ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petānaṃ pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnaṃ anuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbupaddavā vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivaṃ matandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyametthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satimadhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Buddho sotto hoda loi bekkunor sugo mongol ok, rog bedi apod bipod, dukko dukko hari jok, unnoti sribriddhi ok, hoyto mongol bal ashirbad dinei sotto hoda thum guri dilo. Sadhu, sadhu, sadhu. Jok, ami dhormo sutro sunilong. Buddhor gun ononto, dhormor gun ononto, songhor gun ononto. Ei dhormo gun, songhor gun, ebong amar Trilok Shrestho Tothagoto Sommok Sombuddhor sodhormo bani ami ecche tubiye punnarthi guri bekkune olode sunibong, pujoniyo bhikkhu songhottun, porjayokrome ama sidu sodhormo desona dibak Sroddheyo Pragya Siddhi Bhante, te pore dibak Sroddheyo Puranathi Bhante, aro age amar Rajbiharor odhyokkho pujoniyo Silopal Mahathero Bhante dai, ebong icche tubiye Punno Holabor Bhikkhu Songhor Songho Pradhan pujoniyo Sumon Bhante dagi. Te jo, hoda no maninei ei porjaye sodhormo desona dibatte bek tubiye punnarthi unottun bekkun mui hujuli gorong. Biyat jur gurinei mui prarthona janang, sroddheyo Pragya Siddhi Bhante dagire desona dibatte. Ekkore ekka sadhubad dibo. Sadhu, sadhu, sadhu. Bebak Bhante, tomar bekkunor Bhogoban Sri Tothagoto Sommok Sombuddhore ju. Se loge janangor Bhogoban Buddhor subikkhato 3,019-kondore ju. Se loge janangor Bhogoban Buddhor subikkhato sukho onuttor punnokhetro Songho Songho Paramattha Songho Uttor Punnokhetro Bhikkhu Songhore ju ju. Ecche Punno Labor Jyoti Bhavan uposthit sei porom sroddheyo Rajguru Bhante dagire soho porom pujjo Bono Bhante dagire hiyat jur guri mada lage ju ju janangor. Ecche sanje jukko guri Punno Holabor bekkunottun Bhikkhu Songhor prodhan oinei boji age sroddheyo Sumon Bhante dagi, se loge mono oi Rajbana Biharottun porom pujjo bhikkhu, pujjo Bono Bhante sijjo songho idu ebatte idu ecchon. Se loge idu agon Rajbiharottun sroddheyo Silopal Bhante ebong Antorjatik Bono Bhabona Kendro Alutonattun sroddheyo Kobir Bhante ebong age Dulosri, Dulosri Samosri Aruno Kothin, Bono Kothittun sroddheyo Somadhi Bhante. Bekkuno nang ojana oleyo bekkunore hudu ba nang soron guri gorongor. Jidukkun bhokto nang bhikkhu songho agon, tara idu jur guri mada lage ju ju janangor. Punno Holabor jidukkun bhokto sigon bhikkhu songho agon, se loge jidukkun upasok upasika punnarthi, punnarthi loge egottor oyon, se loge muri jai giyani Biren Chakma, jidu to bekkunor bojong bojong bhante somosto punno rasi buji mone sroddha chitte punno dan guri dongor. Te jai hok, Biren Chakma muri jeyede tumi aro bekkune hobor pei, pani dubine poran ariye, 5-6 tarigot pani dubbe, 5 tarigot tare pa oye. Te bejer hole bekkune pei, hobor pei. Te siyen moddhe bibhinno dhoronor hoda batta udi ecche, oneke honde ei pani dubbe, oneke mojje, ei babotte bibhinno dhoronor hoda batta udi ecche. Te se khetre to se drishtigonottun mui olode Dipen Chakmar ma, Mita Chakma soho bibhinno ma, bibhinno bap jara agon, tarare mui olode amar ajo bosti bobo jodi guri mori morok, aro jodi morok, bhut kene morok, hono hon ayu mone morok, ba hono mrittu morok, jodi morok, hono ecche dinot olode se somosto hoda batta alochona no gurinei, nunnotomo huji mone jodi ekko somaj idu anno, joto huji mone tara bujei tinbar sadhu mone punno rasi mone guribo, jate Dipen Chakma suge thai pare. Sadhu, sadhu, sadhu. Ebar olode ami somoy badi na duk duk guri. Te bishoy olode ei je amar Dipen Chakmare ami bekkune ecche olode punno dan dibatte. Oi na? Amar lokko uddesho olode punno dan dibatte, Dipen Chakmar mongolotte bekkune egottor oye. Iyor moddhe ami jodi Buddho dorshon bhabi di oi, toile amar te jedikke mojje amar mora puribo, olode ekkan chinta gora puribo. Aro ami jodi psychology, philosophy dorshon onubhob guri oi, upolobdhi guri oi, tale ei monobigyane hi hoi? Tale monobigyan mote seran jinis ole amattun iyot chinta gora puribo. Bego guri olode lokko uddesho nirdaron gora puribo, kormor khetre, ditiyoto hotte gyan orjon gora puribo, tritiyoto hotte atta unnoyon gora puribo, nijotte mongolotte mane nijore confidence dinei jagai deba puribo. Aro last-ot hotte jibon cholar pothe sorbokaijjo siddhi gotte nijor mongolotte mui bhobissote pholohanot hi omboi sedokke ekkan sthir siddhanto gora puribo, ei psychology dorshon mote. Bad baki bekkani olode ekkan ekkan bangi no dim, ekkan guri bangi dile desona thum guri dim, ajei olode aro mottun tinjon gunottomo bondon bhante desona diba. Ei je mui bego porinito dilung, lokko uddesho nirdaron. Te iyot ami bekkune lokko uddesho guri ecchi di, Dipen Chakmare punyo dan dibo. Te ikkine iyanor moddhe ei punyo dan dibatte oi ekkan udahoron sorup, dinne ette ette je ghotona ghotte siyan ekkan udahoron dor, ei lokko uddesho sorup. Jemon hi oye, mui dinne ejon, iya, Buddho mane phone gore hoide bhante, Buddho mogi mui ekkan bacche agon. Obotte ei eje ami. Ette ette gari olode bujot cycle puncture oi jeyegoi. Cycle jeyegoi puncture oi jeyegoi, gari no chole. Cycle je puncture jeyegoi mui hi alor gari pisik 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 gore. Ote hi oye? Hotat guri jekke nangiri nangiri sangoi, salamotte mui te nangiri nangiri jekke sangoi sangoi pisik cycle puncture jeyegoi. Te hotat moddhe se driver guri phone diyo, obotte amade jalo guri, iya, Dipen Chakma satte ekko salo. O, bhante moddhe iya down gore, bondo gore down. Te se moddhe mui tar hoda hoda puro puro ekkan mile CNG. Te ami bujo na, te mui hotte iya jabo, ei Rajbari gelo, ekkena, para jabo, acha, oi, oi, bhante. Te sabo utti, ei jibo. Te ette sona ata mobile moddhe fele ecche. Siyot, jiyot sakka ecche, siyot ekka guri fele ecche, te CNG guri ecche. Ette ette CNG guri ecche, te CNG tun namine pani, mane budu budu song ecche de, sari gun nei. Mane iye sari gun gari tun fele ecche. Sari gun mane CNG no to. Ei, jare ekkan sinta guri selonge, jekke jekke guri ecche pani ar pare. Ode ode jekke sinta guri selonge. Amar lokko uddesho olode ode Dipen Chakmare punyo dan guri siyot jaga. Sutorang ekta somot ikku jodi sale kon hoda gele aro somoy pei jebo. Aro amare mane bacche thakte somoy hudu hudu jebo aro 3 minute. Tar se emon se sale gari thalo, je emon jibon bicche bacche thakte. Te ja, ei je ekkan bhabi song asole, tomaro amaro bekkunor lokko uddesho de Dipen Chakmare punyo dan dena. Te ecche idu ja eccho, ja ecche, Dipen Chakma jibare morok na keno, jibare ok na keno, ta okal mrittu ok, othoba pani duri morok. Ta mui bektigoto bhabe tomare ebong tar poribarore ugure kichu mane hoi je bekkunor amar lokko uddesho de tare ami ebar tumi je punyo dan guri di, ei punyo bhag penei bhobissote te jate ei nirod dirgayu oi, kono na kono ekko orohot oi pare para, dukkho mukto oi pare para, ei ashirbad dan guri dilo. Obosese tomar dilo, tomar hintu sumbhabonatte tumi olode jehetu Dipen Chakmare punyo dan guri diyo, sehetu arekkan lokko uddesho sudu lagibade, ihohal porohal. Ar ihohalotte bajibatte jeni gorot sen do ecche dan si punyo goccho. Porohalotte lokko uddesho te olode ekdin ekdin dukkho mukto oiba. Senotte Dipen Chakma, Dipen Chakma guri to hana do, Dipen Chakma punyo dan, Dipen Chakma selun, Dipen Chakma pelun, Dipen Chakma boi hata un digile se se hana jai. Dipen Chakma jekke mane bono iyot jai, pani andare rasta ghat kono pani andare, pani andare se kono tabu guri bono ode, tabu se pani ode. Te ei sigattun mui tore hudi olode, ei somoy te iyot olode, bortoman somoy adile jodi ami same kola, idu ekka ekka same guri ecche na. Mane tumi mane mone hole jibonani jonmo oye, oi tui jor tente mane ekdin ekdin nibar bad guri oro hobe. Mane tono position olode punyo goron, bhikkhu sromon loi, ba dayok dayika loi je somajot bosobas goron, je punyo goron, jiyani oro hobe hole tara bhobissote oro hobe se chinta raga. Oi ami same guri ecche para mone hole to tobo bo sikke hole je, bhuli jine, mone hole, iyan dojjon toro ba bhulan, hoyto amar bhul ami same guri no guri, ar notuba amar dawai je jani no guri, ba mone hole same guri tara jani no guri. Thik hole ba iyan, Dipen Chakmar bhul ok, Dipen Chakmar bhul ok, Dipen Chakmar bhul ok, same guri no guri lab nai. Je gori gori iye, ikko ta bastobotare juddho guri guri bhobissot jibonot egiye jebar chesta gor ebong tomar poribar aro hene sundor guriba, aro hene successful guriba, aro hene punyo guri guri bhobissot jate ikko abar mrittu lab noi, iyan chinta gor. Porisese ekko kichu mohon, mohodan idu tumi guri. Triratnayo. Ghum no jenei jagi thele ret lomba oi. Bol pocche pada dile pot lomba oi. Songsarot ar sotto dhormo jara no janon, udono piye songsar podot guri guri tan. খালি হাতে এসেছিলাম, খালি হাতে যাব। ভাবিনি এই পৃথিবীতে এত কষ্ট পাবো। বন্ধু বলো, বান্ধবী বলো, মা বাপ এই বন্ধু বলো, কেউই আপন নয়। ক্ষণিকের মিলামিশা সবই অভিনয়। Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbada. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Seret seret hongor, ar somoy nei. Dhormo hoda hobar agendi bego age Bhogoban Buddhore sosroddha guri bondona janangor. Sei porendi pujjo Bonobhantereyo sosroddha guri bondona janangor. Ecche ei mohoti punyo onusthananot moddhomuni songho prodhan porom sroddheyo, mui bhante ode siyet sroddheyo Sumon bhante, Kamma bhasha pocche more bhante banei diye, sei Sumon bhantereo kritoggota sorup binombro chitte sroddha guri bondona janangor. Totha Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songho, songho ijebe bekkunore sosroddha guri bondona janangor. Ecche bekkunor hojpiye Dipen babur, tar sot goti kamonai mongol kamona gurinei, mo iho jormo hoite jormo jormantore jedokkani anisongso punyo lab gocchong, onugami sompotti lab oye, ei punyoani sorbopuri sorbo sorboda Dipene jidu jok sorgobasi oinei, sorbo dugottun mukto oinei, arahatto margo phol lab guri, tumi soho bekkune dugottun mukto oinei, nirbanot je paro para, jormo jormantore sonchito punyo rasi bekkunore dan guri dongor. Already 10ta 40 minute oye, mui dirgho somoy no tanim, sadi guri sej guri dim. Upasok, upasika lok, okko manuj judi depressionot bhugede oi ba tensionot bhugede oi, se manuccho redot ghum jei no pare, no pare de noi? Ret jekka ghum jei no paribo, sei manuccho retto lamba oi. Hokke porobo dikke lage de noi? Lage o. Opor pokke pokkantore Bhogoban Buddho aro hotte bol pocche hoda dile pottano lomba oi. Okko mane durbol manuccho, shokti nei, bol nei. Ekka hodani ader. Je pottanodi ader, sei pottanodi hono gari no jai. Attun sei jaga nunibatte sele mane must be hamakkai hamakkai guri ekka diyan tengoi adi adi ta puribo. Ei se durbol manuccho, bol nei manuccho, atte atte, bile atte atte emon durbol oi, durbol ode ode ekkore pottano nahi se durbol manuccho pottano lamba oi, hokke luyimbo. Buddho hotte songsarot ar sotto dhormo, nirbani dhormo, dukkho mukti margo dhormo, dugottun mukto oi je parede sari arjo sotto arjo margo dhormo jara no janon, hobor no pan, hobor peleyo hobor no pan, udono piye songsar podo, ei sotto, ei prani, ei manuj guri guri than. Bujjo? Tar mane ini retto lamba or, undi olode amar pottan lamba or, indiyo amaro hono manuj judi dhormo achoron no goronne oi, parami punno no goronne oi, ei se manuccho baittiyo amaro jormo, jora, bedi, mrittu natokko film-o lamba obo tomar amar. Iyen Bhogoban Buddho dhormo podor moddhe iyan mane tai dhojje, he? Tahole upasok upasika lok, somette ami, tumi, pittimi bugot jodok din jormo lobong, sodok din pojjonto protidin manujor jormoan lorai, bedi lorai, moron lorai, nana hoitte lorai de noi, siyottun moddhe aro emon dukko sristi oi, piyate jayate soko, piyate jayate bhayam, piyate dukkham antassa, Natthi sukho kuto bhayam. Ei je hondokke, ei hoda jodi Pali bhasha hole mane, Dipenge jakka mocche, Changma hoda, pani dubbe. Jotota mui Dipengere hoj pang, Changma loi, Dipenge ma bole, moi to bohut ba amai to onusthanot jiyon. Even se loge mui tara goro dokka ode jong agenni. Dipengere to hoj pang, ami hoj pai, loukik bhabe, hoj pana jinissan thai. Mui Dipengere panit dubile jototai mane sip gocche, hocche de, duk piyong ka hotto piyong ai. Thik tumi Dipenge mabo jekkene, Dipengere tullon bo, puro unmat. Mane olode, hottun ekka harap laggiyo. Mane sobai rai no parong na. Ei je Bhogoban Buddho edikke gurinei guri jotoi apon manuj, hojpana manuj ok na keno, ei priyo priyo jinissani bari bhoyaboho dukko, priyote jaiye to sukho, priyottun hojpanattun sukho noi. Priyote jaiye to, priyote dukko, priyote dukko, dukko mantassa, priyottun hojpanattun dukko sristi oi. Priyote dukkha mantassa, bhaya mantassa, bhoy. Bhogoban, hono pele jabo ni, hono muri jabo ni, hono durot jabo ni. Bhoy hono noi. Natthi sukho kuto bhayam. Bhogoban Buddho hoyede, jormo jora byadhi mrittu dhore dhore, soda sorboda sob somoy sari arjo sotto arjo ostangik margo nirbano podot thegede, nanadi kusol kormo sompadon gurinei, othoba dochchan parami purno gurinei, Bhogoban Buddho sanette hoyede, jiyot sok no thebo, dukko no thebo, jala jontrona no thebo, priyo dukko no thebo, opriyo sukho dukko no thebo, songkhepe olode rup, bedona, songga, sanskar, bigyan, poncho skondho dukko no thebo, sei jagat bekkunor ja puribo. Mone rageba, bujjo to? Tahole upasok upasika ami ar besi hoda batta no honei, ekkan hoda thik guri dim goi. Ekkene tumi eccho, ami ecchi. Ekkene iyo sara jibon amar obatte nei di ami, sara jibon thebatte noi di ami. Iyo natok guribar ecche, natok, natok, film guribatte ecche nei. Sonitte ami first time gyan hoyong. Protiti manujor Buddho soho, Pujjo Bonobhante soho, ami soho, tumi soho, jidukkun ami pittimit baji agi, bekkunor ei podot pabito owa puribo, ja puribo goi, tuta tumuro age pije ja puribo goi. Ei sonitte খালি হাতে এসেছিলাম, খালি হাতে যাবো, gai gai ecchoi tui, gai gai tui jebe goi tare siye. Tare hono soman no obo. খালি হাতে ছিলাম, খালি হাতে যাবো, ভাবিনি এই পৃথিবীতে এত কষ্ট পাবো। Pittimi jormo ole mane duk. Dukke noi? Na suk por? Hono suk por? Nana babuttor sigon dangor manuj bekkun duk pai. Ei saitte olode, saitte Buddho siyan hoyede, ei hi hoyede, খালি হাতে এসেছিলাম, খালি হাতে যাবো, ভাবিনি এই পৃথিবীতে এত কষ্ট পাবো। বন্ধু বলো, বান্ধবী বলো, মা বাপ, ভাই বোন, আত্মীয় বলো, pol saban, nadin pudin, ja kichu neng mok bolo, keu apon noi. ক্ষণিকের মিলামিশা, সবই অভিনয়, সবই অভিনয়। Bujjo? Hakkonye, lapa hi oide? He? Dibe sok khadile, dum dum ekka nigili jabo goi. Bukottu nai. তোমার পথে তুমি যাও, আমার পথে আমি যাই। আজকের থেকে তোমার আমার কোনো সম্পর্ক নাই। Oni noi somporko. Hono somporko nei ar. Ekmatro pap ar punyo somporko obo. Pap gocchoi na punyo gocchoi? Esratte mui homai iyot ar hoda no homar, bibhinno bhabe ottonto dharmik manuj jakkore sino hobo. Ekke proshno udibo, ude. Bibhinno manye mara amar to punyo nai, hoyto 10-15 punyo more. Bibhinno manye to punyo gore, bibhinno to punyo gore. Ei manye ki holo? Edike ki holo? Kormo bo. Ei kormo bhoyaboho, ei kormo kormo noi, ja dibenne, dibenne loi, dibenne ma, dibenne abe, punyo gocche, ei aji jeda noi. Iyan je hono punyo lagibo thebo, hintu mane iyan holo purbokrito kormo, Bhogoban Buddho saitte hoyede, je ham gole poredi mane duk pai, hani hani se manucchoi jonome jonome din hani an jai, sedikke duk paide kormo, hosto paide kormo, jala jontrona paide, sedikke kormo hono jonor no gorana gom, bojong pele, pappan pelenei lona gom, je dhormo uttom. Dan sil bhabona punyo guribade. Bujjo to? Ar hissu no homar, onek hoda hobar thai, somoy no lai de. Tahole upasok upasika lok, iyan mone rageba, bibhinno bhabe hoda sana hobe, bibhinno hoda sana hobe, mone rageba de, tumi dharmik manuj, gom manuj, iyan mone rageba. Monore santona dibar tomare hono bhasha prokash nei, tarpore tumi onek kichu bibhinno bhabe oi dekko, je sacrifice guribare, mone ragebe, ebe ekkan gom jabo mui. Ecche jedokkani punyo guri dila, mui jedokkani dhormo hoda holung, Mo jibonot jodokkani brahmacharya jibonot punyo kormo guri ejong, ja ami bhikkhu songho, mohan bhikkhu songho, pobitro bhikkhu songho ecche, amar ja punyo kormo oye, ei punyo phole dibene sodgoti ok, nirban labor hetu ok, tomaro bekkunor nirban labor hetu ok hone mo dhormo hoda iyot sej guri dilo. To jai hok, ekkan jehetu upasthapok mohodoy kissukkon age Holom Bhante desona dibak peye, sot mone age, mone hoi ekkan bhul oye. Amar Lungudu upojelattun amar Bhodonto Subhopriyo Mohasthobir mohodoy uposthit age, hub hosto guri ecche. Mui mor desona dibar ag porjonto tare ekkena kissukkon ashirbad sorup songkipto akare mulloban dhormo dan dibatte mui tara hoda janangor. Mana gojjong se bhante, mui mana gojjong. Ecche ama muri jeye bekkuno pojjeye Dipen Changmar saptahik sraddho kriya onusthan. Ei onusthanot bigyan hoda hobar akkendi mui se mohokarunik Tothagoto Sommok Sombuddhor uddesye bondona nibedon gorongor. Ecche onusthanot songho prodhan sroddheyo Suman Mohathero Bhante, tare mui sroddha gojangor. Idu uposthit age porom sroddheyo Sotto Prem Mohathero Bhante, tareyo mui sroddha nibedon gorongor. Sroddheyo Juktipad Mohathero Bhante, tareyo mor sroddha gojangor. Gunottom putu pobitro pujoniyo bhikkhu songho, bhikkhu songhor proti mui jothajotho sroddha somman nibedon gorongor. Ar iyot punnarthi dayok dayika, upasok upasika, sudi sojjon mondoli, ei onusthanor maddhome tomar danomoy punyo, silomoy punyo, bhabonamoy punyo lab oye. Ei sonchito punyo rasi muri jeye geti Dipen Chakma soho jidukko geti gutti muri jeyondoi, tarar uddesye punyo dan diye oye. Tara jodi pebar moto chitto somponno sotto oine utponno oi than jodi oi, taratte punyo proyojon age, tara ei punyo proyojone suk sodgoti lab gottok. Ar tumi jara eccho, eno baro ei punyo darai tomar bekti jibon, paribarik jibon, samajik jibon totha rashtriyo jibon uttorottor sribiddhi ok, ei punyo darai tomar hono ek somoy nirban labor hetu ok. Bhikkhu songho pokkottun ei mongol kamona gorilong. Lamba lambi guribar te hono sujog nei. Mul bisoy jiyan hobar sangor, siyan olode ei, Dipen Changma mocche, amar purboborti bokta, te sob bhantegunor hoda do prai guri ecche. Te se hodani hoda hona mane aro sorbito sorbono dokke no obo. Te se hoda no hoinei mui ekkan bisoy ekkan touch gotton sangor. Bisoyan olode hoile Pragya Siddhi Bhante bekkunare hoye psychological je matter, iyan. Dipene ani dhuri no mocche, thik age. Amar Alokila Bhante mohodoy hoye, bibhinno jone proshno gotton. Te iyan te sadhur hoda jene jei, ek olode te dole sadhuri no jane. Opor pokke tar ekkan sahos age, siyan thik, hintu sahos otirikto dussahos oye. Ji, ar ekkan olode, te ani jande de, pen silum mugile guri. Ebong penno tar pojeye elo. Penno pojeye no ole, te jodi puro puri sari de thedo, te ekkena bor guri pallon. Ei. Te iyani karone hoyto te guppi, ebong gole gure no ede. Ei, jar karone te duguri mocche. Iyan jodi kichu songkhok manche onnobhabe jodi probhabito gottak san, tara concept-an, iyanor bipokke mui. More bohut jone proshno gojjon doi. Iyan monot ragiyo, rajnitibot jirukko manuj thago, bekkuno sadhuri janibar hoda. Odhikangso manuj sadhuri no janon. Khagrasuri hulle gune namatte hulle gune bekkune sadhuri janon. Tara amare doran, ami gune sadhuri jani. Hintu tara no janon, tara hintu jani. Hintu ama rajyotto ekta chokro parang. Sero palla pani. Pani sara ami ugure pabe no pari. Paniyan tar ugure. Bohut manje bile sadhuri no janon. Te Je manuccho sajuri jane, te judi abada guri judi panit lame udi oi, sajuri udi oi, teyo panit dubinei muri pare. Iyan ekka baji, monot ragiyo. Ecche 2-3 bojor, 8-10 bojor, judi keu sajuri, era kene sajujjo, ikke no sajulo. Abada guri tumi pani lami jabo. Daitto sahoj guri no jeyo, jano ijebe. Obe tara bo. Te iyan sajurana ekkan, se ekkan dharabahik ekkan prochesta tha pore. Mane running-ot tha pore. Te kichu kichu manuj pani tuli no moron na sajuri janileyo karon age. Karon sara, mane abadari je keu sajuri janiye manye, abadari jodi pani lami de, teyo dubinei muribar sombhabona thai. Karon abadari no sajuro, sajuri janiye. Te arekkan hoda, bohu manuj ke bohu roge jorjorito. World-ot bile diyan physical exercise hub famous. Ekkan olode skipping, jiyan duri loi phallan. Arekkan olode swimming. Ei diyan biyam bile sangadik, diyano ugure nei ar biyam. Tumi jodi pani lami nei, mane no sajocche badeyo tumi iyot jodi mane olo guri sthir gurinei atte gari lage lage tha oi oi, siyan birat biyam. Dega jai, bohu manche rog bedittun tumi jodi poritran pebatte sode oi, tumi panit ekkana sajoccho. Panit ekka sajoccho goi, ontoto adha ghonta gadibar agedi, ekkana bathroomot gadon, panit no lamon, pani degile doran. Ei muhutte manuchchune jodi sikkuri sajole bohut rogottun poritran peba, mukto peba. Ta ei jokhon poristiti, se muhutte kichu songkhok manche tara negative concept, manuchunor oi madat dube dedon, psychologically tara moddhe ekkan bhiti utponno guri dedon. Ei loye, sei loye, buk loye, ei loye, sei loye, bibhinno dhoronor. Ta mui hongotte sot judi hamakkai debe dai buk loi thande oi, ta agedi to dijon manuj, aro na sigunore ette no elo. He? Ta haje mui siyan mone no gorong, mor bektigoto bhabe. More proshno gojjon bohut, iyano bishoye mui hoyong. Muloto te olode ol gurinei, iye guri noi je, pani dui no mocche. Ta iyan jodi onnanno gurogunore jodi tara bap ma gune pani no mocche hor, te sajuri no paribo ar. Sajorana sigi no paribo ar. Te mui mone gorong, proyojone life jacket dinei diyo, sajorana sigana dorkar age. Te mui ettotuk hoinei hoi, ar hodagan jodi bekkune grohon joggota pai, ekkena sinde gojjo. Ar jehetu Dipene se gattanot mojje, pani dubinei. Amare sarinei di hoi. Te gador kortripokkor jodi hono osubida no thai, Dipen Chakma name ekkan hono sot hiya para para lai, nuo hono de jai ki na. Ekkan bibechon bisoy. Te tumi jodi hijeni no dile, oi sot ekkan Dipen Chakma name ekkan nuo didum sa. Mane tar sriti rokka oi, te ar kissukkon age motte, ar Dipen Chakma name ekkan somoi sot gele mono jodi ahotto. Ar se nuo ami mone mone sinde gojjong ekkan, ekkan tar sriti ragei dibatte ekkan nuo. Tumi to prai jo. To duk bhobissote aro sikkuri sigon guro no uribakke, tar hono guarantee age? Ama gal majibor ugure, bibhinno atto, bibhinno maijor ugure police-une hono obhijog age kina? Obhijog thana uchit elo police-une. Tara hono obhijog nei. Hitte obhijog no gore? Jen bastob, jen sotto, siyen hona uchit elo. Karon gal majibo manuchunore bohut bhoganti bhogai. He? Ta deri gore, patta no de gurogunore, iskulot bosa agune, mane bohut obhijog tulon. Ebong adame manuchune bohut obhijog tulon. Te se jinissan tara police-unore hoda osubide hi elo? Mui to sorasori hoyong, motte bera bodola hoyong. Mane, karjaloyot to mui prai tula hoyong. Ebong sini hoyong. Kintu amar dile hono manuj nei, mane bodole ba. Mui sorasori hoyong. Tara manuj no padon. Ei jokhon obostha, te mui hongotte jodi gador kortripokkor jodi hono osubide no thai, sot ekkan ami bekkune mili othoba hiyo no dile mui dili ekkan nuo dili jana. Ta odur bhobissote, odur bhobissote, mane aro sikkuri diye dole jeno, mane somossat no poron tara. Ei, ta arekkan hoda ei, je unok na onusthanot tule de, onusthanot thang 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 loi chitto guri jodi, mane ekkan concentration lage to. Ta odur bhobissote ekko onusthanot ekkan dol no diba. Onno mane gajor hoda dol osubide. Thik age, jai hok, eto dukko hoinei hoinei lamba lambi no gorongor. Porisese bhante dai ar hoi bondona janei mo hoda ami thum guri dong. Dhormo desok tin nombor tere mane sadhubad, je pojjone ecche iyot amar egottor ona, punyo ham guri dena, senotte tumi dol sot dhormo poramorso hote nai. Somoy jen age, senot mui ekkan jen mane hoda hobar je, animittaṃ anāyātaṃ majjhānaṃ idaṃ jīvitaṃ kacirañca parittanañca tañca dukkhena saṃvuttanti. Egottor oye sigon dangor ama bhantegunor bekkunor mane hojpeye. Mui do tara ham goronnoi, mane sanye gurinei mottuno tara hojpanagan, gom laganagan mane hom noi. Ta udije je ekkan dol punno hamor gaj utkol guri dena. Ei punno hame sapporo jibon sugor obar bojokkoi. Bojonottun ei goran sidine egottor oye toma bekkunoi hakkon hoda hobar je bego agedi. Ottani sottaroi dujanang Buddhore, Dhormore, Songhore, dujanang ama bekkuno porom pujjo Swarup Buddho Bonobhantere, dujanang ei parbotto oncholor, ei Bangladeshot Buddho dhormor unnoyonotte jar bhumika ogrogonno, sei mohan bhante dagi ujit gurinei ecche punno holat Sottoprem Mohatero, Silopal Mohatero, edonye gurinei jittun jittun bhante ecchon, bekkuno sidur olo mongol, ojar punnottun siddhikor hospana, pubojje jibonot mongol baledi ashirbad, ei punno holat punno gurinei, punno lunei, punno dan dena, dibenor sidu sumongol mongol oitte. Ebar aro ejana noi, toma bekkunor dibenor porojibonor sidu suk mongol oitte. Aro dega jai dega no jai guri ei punno loi bek poran gorar subo ar sujokkoi, mongol ar sujokkoi. Manei jinghani, monusso jibon ekkan hub mane dol jibon. Gom lage, anondo oi. Sitte bilinei manje jonmo ole tatte hoto mane hujiye mane jonmodin mane palei don. Aro hoto hiju monot mane gom lagi jai. Buddho yo hoye manob jibonan mane durlob. Hintu ta loge aro mane roi jeyede, aro ta loge hintu hodokkani aro mane roi jeyede, onimitto, ei manob jibonan onimitto, huttun ecche mane dega no jai, ogyato, hiyanye hiyanye gurinei tar hi hi hormo roi jeyon, hokke hi tar hormo guribak hi, siyenor ogyato mane roi jeye. Aro nana mane jontrona ibet mane roi jeye. No gadile hiyegan duro no jai. Mut puriye bathroom no jabele saba no jai. Lega pora sige pore, sagori gora pore, ghor tulo pore, barana pore, turona pore, habor subor pore, rodot je pore, baj gora pore, ei gora pore, sei gora pore, ek jinis. Sini ekkan ekkan mane jontrona. Gorom lage, jar lage, bije uro oi jai, jorot aro iye bade mane iye duk, tenga poije duk, habore subore duk, ghor bari iye duk, ekko bonna bun, manje jemba hon, manje jemba goron, nana dhoronor. Ei, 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 uri ekkan aro jontrona dayok. Abar motamuti manob jinghanigan deba jibinei dokke guri hi hotte porjai thik nei, hono sthayi. Pani hogona padi jai para hokke padi jai thik nei, mane hono sthayi. Abar indi siro pani ben dile suge jai para mane hono sthayi. Ecche age hille nei. Tare hoye, mane pujo goda pani, mane pujo goda pani. Aro onnodige nana dukkoi ediyegan. Bedi ole, bedi ona loi ibet osuk bisugot bedi loi ibet sangadik mane duk pebar mane roi jeye. Tar pore 5 bojocche, 10 bojocche se somo bole oi, tara dukkan oi je sigun rune bohut anando. Se diye huji hanon, mane duge hanon. Tar pore aro ei haron jene hojje okto do, mane duk panagan ibe mane roi jeye. Aro buro bole sangadik duk panagan mane roi jeye. Tar pore aro iben guribatte jene siyan ole aro ekkan mane gora pore, aro ekkan gora pore, aro ekkan gora pore, sannye guri mane otitti basona loi mane duk pebagan to roi jeye. Jigun motamuti ekkore porane poran hoj pije gom lakke, bohut tomar mone hoi sigun hokke ai jar hokke na se jan se biyo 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 koi sangadik guri duk panagan roi jeye. Mor maja guribatte jene ei guri se, sei guri se, indi se, undi se, nana, na, se mor maja hono hono jone mane purei no paron. Raja Mandhata, Tabotingso debo logot 36 Indro raja ayu song te gotte gotte te aro goda te Tabotingso debo lokkan te sono guribar sigi. Sanye guri te tar ayu egor poredi 1 sonyo bojone 10, 2 sonyo bojone 100, sanye guri egor poredi 140 sonyo bojone dedok. Se ayu indi i ote ote hokke hure diye diye hobor no pai. Bo tar monam hure no pare. Sanye guri motamuti sen olo mane iye dukko. Aro motamuti indi opriyo songjokkoi. Igun nahi abar gom no lakke, igun dukko suor, belai ko, rokto gorom oi je. Sanye loi, nana duk amar mane roi diye. Te Gojen Bhogobane Anando Bhantere upodes dede. Dom phelana loge loge moro bile tumi gyan guriba. Dom nije phelana loge loge jonmo bile tumi gyan guriba. Sihai ole moronan amar ei je jetan pani phele sudo mane roi jeye. Te ibenore sikke gurinei prosikkon loinei mane geni guniye ei somosto mane lagot peleyo tara ei jibonot eto tara duk no pan, aro dekagulo mane no, mane dhormo gyan, dhormo gyan. Te bodhisattore mane dega jai je parami puron gotte. Ghor songsar thanginei je sajbaj guri hedo. Ghor songsar thanginei sajbaj guri hedo. Tara dinei mo, hoyekko, jikko, pudo hoyekko, pajjon, ham goriye mile ekku. Hodo, sojon. Bodhisotto tin mane tarare dan guribar upodes dilo, prayoscitto guribar upodes dilo, Ami je sojon agi, har hokke mororo, thik nei. Mororo de bai ba, ki hobo de ki do? Se loge tara dol, ei ham guri haribo, mane sugo dibo, mane sugo dibo. Emon ekdin je bodhisotto tabo bolo, idu ham gora degi, ham solo. Taboi, buyo ubo birat tara hurot diye adu bade. Se hai hure, ui huro bidire ekkere ekko birat dorbar bana diben de sap. Se sabe aguno gorom pei, dumo pei, rage tage nigili ei diye ni bodhisotto bote mot kamo. Abo boite mane sorolo, oi tin tin oi. Bodhisotto? Alpona iri di daba daba, tabore ni sayo di. O, sabo habo hene, mori di goi. Bangede jinis bangi gelo, morede jinis mori gelo. Songsarot hi onitto, oi hai. Oi. Sibrani ami ekkana hana na sini. Te aro ton loi aro. Te sindi ikko tara tene manuj jalloi. Te horode, "Baba, ei hudu jo, ei horoni mare ekkana, ei hudu jona, din mane dijon obab, ei hammo bidoi ani re, ei je, ekjon obab ani dile obo, aro din mane to hammo bidoi bo eje, ecche hintu sero jone duk tabor hini manai." Aro sugondi sonnor phul ani anai, loinei idu eda. Te sainne guri se manuccho, bodhisotto mo gore se goda, i hoi dile goi. Ta bo hono kandoi mocche de siye, ante soto bak icche do i. Soto bak icche do, sipro ye bi, se loge, tara ye tinjone, ye sejjone. Mane gelakkoi. Tara ubo srom guri age, ekko sipro noi lakh, noyo hani lakh, bojo tiyo so dede do guri da hebar bak, habo bo hai, bujinei, mane helo. Te hei hai tara, tar bo hure harai, tar pore ye sugondi, ye phul loi, sugondi sondon loi, uri je sinore, sinore, hi guri gurinei puja mane dirai. Tara agun bani don, puro don, hintu asolottun emon motamoti moron sriti bhabona, sriti bhabona nai. Te pora hintu asolan gorom oye, te sidu ene, porisotta tun pebe de, ibe oi hi oi? Ibe hotte, iye mo bo, aiye hotte tumi to bo nai, hotte tumi duo sipro na me, na me, o, sare hotte tuma tumi da no bo, ei dewa to man ko jini de iye, tagor loi, tagudi go iye, jonmo iye go, hani iye, sipro hele, te sipro hono me go. Saide guri aro guri hotte mo ko tumi ro lebe hi? Bole mo ayu gotto dibo. Aro se ta jibottun dibo de, bole mo be, ayu gotto dibo. Tarpore aro bodhisotto Buddho bo tumi role, tore hi ro, ibe mo ne, ayu gotto dibo. Aro han guri mile bole, prothom mile bole, iye mo ko, ayu tui mane mo aro se gotto dibo de. Bodhisotto, tara se gotto dibo. Ei, se deboraje, emon Ei huji oyede. Amar jibonot sriti bhabona. Iyan Bhogoban. Huji oyede, huji oyede. Ta huji oyede, Buddho Indro Raja. Mati mono kan prana muni bo, Bhogoban jine sastro rotno, jine jibana. Tole so, sei bodhisottor sannye guri dhormo achoron loi ta jibonot ta bugo sannye guri guri dei pare. Te ama jibonot aro hoto hissu no obo, ekkene holo. Hintu manuj jonmo ole olpo boyose mori jan, aro bej boyoseyo mane mori jan. Te motamoti hom boyose mori jeye, ami ekkena mane sik pora oye. Bej boyose mori jeye buro ole, te ami sik pora no oye. Iya bej guri pai. Te bej guri bajileyo, tar jodi punno hamani no thai, dhormo hamani no thai, poro jibonot tar mane suk pebar nei. Abar mane kom boyose mori geleyo, tar jodi punno hamani gotte thai, dhormo hamani gotte thai, poro jibonot je mane suk pebar age. Ei je Buddho hoide, উত্তম ধর্ম না করি দর্শন, শতবর্ষ বাঁচি তার নাহি কোনো ফল। সে জীবন হতে শ্রেয় একাল জীবন, উত্তম ধর্ম কর দর্শন। Ei hoise, je ekkan punno guri guri, ekkan guri degi, obossoi, tar monan je, mane, sreyo aide. Aro dekko guri guri de, tar guri de somaj je, mor somaj je, bajja beda, tare de, phul guri, ei somaj guri, somaj guri, guri, aro tare somaj je de. Ei puri sudan otte to puri, ama ben boro kat, ei rajbari kat, undi kat, o, manuj. Tarpore sidu pore ami 10 tarik je bhante guri je so, hanotte tara jaga di, te je 10 tarigot. O, ta manuj je sidu bongon, e tarare yo, e, tomar kele bara, mon ham gocche, iyo, e niye, e ham gocche yo, tomar kele je, e, tumi je sidu, oi ago, e ago. Ani ekkan mane tara iye sorom guri do. Aro hi emon somoy jidu eje sidu mane mui siyen hi iye hoi je ai de moro hub ekkan mane iye ani ani. Hi thakte boli nei. Te mui aja gorong bek guri se thakte ekkan ei bhante guri dukko agon sunilo. Ekkan tar punno age. Iye iye sunile aro tomar to ham gorte. Bujo do je hede muribar donge. Eto, sai no ta mura alo dik dik. Se moha moha sinore sanje somman bade dekho, te sigon gurinei hote hom no pai hote ai. Te jao, idu hono iye guribar nei. Bodhisottor moto, ei mohapurushor ar paribarik jibone, songsar jibonot sanye ghotona ghotte. Te ami hi diyo? Jao, ini ade Bharat thebo, ini amar obo nirban jai hotte do. Tomar bekkunor sugo, mongol, sugo. Ekka bujei do salen. Kho bhante, saṅgho, idaṃ me dānaṃ, idaṃ me puññaṃ, āsavakkhayāvahaṃ hotu, sabba dukkhato pamuccantu, bhante saṅgho, yathāsukhaṃ paribhuñjantu. Hello. Pujoniyo bhante dai,